Asiniro hama dehamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Dehamuna akadongan nahena holongan jamita nagabe barita nauli dihita di bagasan partang yangota di tikion tarenet mai sian Markus bidu onom mamuka sian ayat onom B sahat rodi ayat 10 tulu songonon madidok disi mar sikat soring mahita majahasa laos diliati maakahuta dina saluhuti mangajari dungi di jauma 12 jumonok dipukama marsuru nasida mar dua dilehon matu nasida huaso mamaksa akatodi nahodar alai denggaddo marsipatu hamu jaladang jadi pakai omuna baju-baju dua ninna ngolo adong isini huta naso olo majako kamu jaladang ditangihon hatamu tadikon hamu mai laos pirpirhon hamuma nang orbuk nalohot di totmuna bahen panidangion tunasida jala torobdo sibolis di pabali nasida lan nahasitan dimiahi gabe malua di bahen ima yanggo sahatna olodo gabe topuso pamikirion na tubuh di rohani akasiseani dung ditangihon nasida padok ni Jesuson ala mungkin boido godang na tubuh di pikiran ni nasida taringot tu namangihuton Yesus hasonangan ngolu naumuli sangap doho lan na asing nasarobang tuha portibiuni alai dung didok Yesus padohan naut tunasida dihinatopu ni so pamikirion ni nasida ubuk tu padohan di Yesusi totulos gabi tubuh doaka pamikirion nauli di tonga-tonga ni roha suaksongoni nang di tonga-tonga ni pikiran ni nasida adorang di papungu Yesus akasisianon di bagas joro ni debatado dungi di bohali Yesus Kristus nasida marhite hinasikop ni padonganion ni debata jalamar hitei naso tarhahua ni hagogoon ni pertibion molo borhat nasida manguduti pardalanan hobartu paretta ni Yesus dakkolan na di zorook kape siramotan alay na ikon haruar doi basian hadirion ni zoroon tuinganan na asing mga luluyak ka nalilu mga luluyak ka na sumanadda debata jala mga luluy halak naso marhamubaon manang naso bertobat lupe dada holan saidison hape parsaoran naung pinukkan ni Jesusi alay na ikon udutat dope parsaoran persekutuan na boy pukaw di inganan na asing marhite na tumopoton akan naliluih asa gabetubu silang ni Kristusi disi
Jala manadda nasida laos didalaton nasida dihanguluhon, diaplikasihon keberadaan disilangi di tonga-tonga ni parsaora ni sadiri. Dung di bohali Jesus nasida marhite tod di porbadia samargogo. Asaunang tarhahua ni hagogoon ni pertibion nasida. Adong sada syarat na mutlak. Naikon ulahonon ni nasida. Hobar mai taringot tu bekal bohal naikon boanon ni nasida didok di bagasa trupukon dang boy hamu maboan si panganon napaduahon didok di bagasa trupukon dang boy hamu maboan hepeng napatuluhon didok di bagasa trupukon dang boy hamu marbaju-baju lobi sian na pinahe munay. Alay na boy do hamuna marsipatu. Jala na rumikot si dohonok kutu hamu nin na Jesus. Borhat mahamu. Alay na so jadi lupa hamu mabuan tukot. Molo tung borhat hamu madalaton parsuruon. Paretta na hupasahati tuhamu. Tidamang day nang nahinaholongan gabe suku-suku doro hahobar tutur pukon. Sudedo hitan waeng naposo ni depata. Taboto do takas adong dua ragam ni pamilition. Na pinasahat ni depata tujol mana porsea tu ibana. Na dijauh do hita sude secara umum. Lau pabuahon barita nauli. Ale adong dotong na dijauh secara khusus parbarita nauli akan nasarobang dohoti asalaho marbarita nauli didi hamuma nasida tu bagasan goarin debata ama anak dohotod di porbadia jala sude nauk terpiliti baik secara umum maupun secara khusus sude naikon mangula siulaonna alai poda na pinasahat ni Jesus marhite trupukon na so jadi hita mabuan si panganon dohot na sarobang dohoti na so jadi hita mabuak kepeng jala na so jadi mabuan pahean lubi sian pahean naung pinakke niaka naung tarjou jala na borhat secara khusus mamaritahon barita dauli alai na so jadi lupa hamu ikon buono mudo tukot dohot sipatu. Nah paling prioritas adalah tongkat. Boy dodang marsipatu. Alai duminggam mahamu marsipatu. Jalaunang gabe tinggal nasasadai ima tukot. Molo secara harafiah talapati ahado lapatan ni tukot. Molo di pemahaman ni ugamo na asing tongkat itu adalah identik dengan kehormatan. Identik do nama makke tukoti tuhasangapon. Jalahalak naung martukot manang nama makke tukot ninna daudoi sian kehidupan na bersifat maksiat. Dungi di do ibana halak nama makke tukot ido halak naboi konsentrasi madalani dalanna. Jadi orang yang pakai tongkat sekalipun dia tidak buta, dia adalah merupakan pribadi yang berkonsentrasi untuk menjalani rute perjalanan yang sudah ditentukan yang harus dia jalani sampai ke tempat tujuan. Imam Syafi'i dia berkata, walaupun saya masih muda lalu saya memakai tongkat supaya saya tahu bahwa saya adalah seorang musafir yang setiap saat berjalan secara konsentrasi menjalani perjalanan hidup, dan tujuan saya adalah bukan dunia ini, tapi tujuan saya adalah apa? Akhirat. Menurut pemahaman secara sederhana, tukot di jalan berbatu, di jalan mulus, di jalan yang licin, di jalan yang mendaki, di jalan yang menurun,
tongkat ini adalah berguna. Dungi tongkat ikut terbuat sian bahan pilihan. Sederhana, tapi dia sangat berdaya guna. Dia sangat penting. Dia harus terbuat dari bahan yang keras dan teruji. Dungi tongkat amang doho tamuinang sifatnya adalah memberi tenaga kepada pribadi yang memakai tongkat. Jadi molo di halak Israel, lambang tongkat itu juga diibaratkan kepada orang yang kuat. Jadi halak namar tukot di samping agama na asing nak kining madok jonok tu kehormatan, jonok tu hasangapon. Alai halak Israel madok halak nang martukot ido halak nagugu. Halak na martukot ido nabui pangucadea. Ya, jadi orang yang pakai tongkat itu adalah dia melambangkan diri dia sebagai orang yang kuat dan dia mampu menopang keberadaan kelemahan orang lain kembali menjadi kuat. Ima secara umum di pengetahuan ni ugamona asing doho di pengetahuan ni halak Israel. Alaya hadona didok namang doho tamuinang tukot dari segi pemahaman teologi di bagasan turpukon. Ia tukot nanidok nadison ima Kristus Yesus. Jadi tongkat yang pertama bagi orang yang memperkenankan dirinya dipakai oleh Tuhan untuk memberitakan Injil, untuk memberitakan kabar baik kemanapun, dia harus memakai tongkat. Karena tongkat ini perlu. Makanan tidak akan bisa mengalahkan musuh. Pakaian tidak bisa mengalahkan musuh. Uang tidak bisa mengalahkan musuh. Tetapi sepatu bisa menjauhkan mara bahaya dari kita. Asal nak tersuga. Dang dido imana mutlak pakai sepatu. Tapi alas kaki itu perlu. Alani Yesus dunani dok na disombole dok tukot. Kalau seorang pengembara dia hendak pergi mengembara ke suatu tempat lalu dia tidak membawa tongkat, itu adalah suatu kebodohan. Karena musuh yang memungkinkan dihadapi di perjalanan harimau, binatang buas atau yang identik dengan itu, kalau dia tidak punya tongkat, dia akan mati ditelan oleh binatang buas itu. Jaya dok pehepengna, molodanga dok tukotna, mati doi. Adok pesi panganonna, molodanga dok tukotna, mati doi. Godang pe paheanna, godang pe baju-bajuna, molodanga dong tukotna tongkat alat untuk membela dirinya. Ada musuh di tengah jalan, mati doi. Nalau dohonon ni Yesus dison, dang nagabe tokka akan natarjowi marhepe. Dang nagabe tokka akan natarjowi lobi paheanna siad dua manang tulu. Akan natarjowi dang nagabe tokka molo gabe sipata pe diallang imana si panganon nadabu di proses ni pajawoni jala di namaddalat to pajawoni ibanatun asing alay na ing dohonon ni turpukon molo tarjow hita molo tarjow hamu molo di jow kasisiani ahado namaddasori na sida uben nagabeolo di jow ahado namaddasori na sida uben nagabeolo na sida disuruh ahado namaddasori na sida uben nagabeolo na sida gabe pabarita na uli ahado namaddasori na sida uben nagabeolo na sida mitra kerja Allah untuk menindak lanjuti memberitakan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Saliling sodapot mudopei di tonga-tonga di perdalanan ningolum molo nang ihut tonom muang. Pikirkan dulu supaya tidak menyesal atau menjadi senjata makan tuan. Siapa orang yang hendak mengikut Yesus ketika dia belum membereskan persoalannya dengan dirinya sendiri, lebih bagus hentikan dulu, selesaikan dulu persoalanmu dengan dirimu sendiri. Kalau engkau masih memakai tongkat yang ada pada dirimu, engkau akan menderita dan semua perjalanan yang akan kamu lalui itu akan menjadi sesuatu yang menyakitkan. Bodo namora gabe perbarita nauli
nagodang si panganod di ibana, nagodang pahianna, nagodak kepengna, boy, tidak salah. Alay na gabi persoalan, molo gabi marsigatung do pa ibana, tusudi fasilitas na adong didirina. Dangulo imana paluahon keterikatan ni dirina tu saluhut na kai unang majolo maninggal kon. Ay hao todo molo gabi tininggal kon arta sa pihak. Si jamot tonoto do arta na dong di iba. Alay na gabi persoalan unang gabi mangodihon diriniba iba tu arta na adong di iba. Jalaunang gabi marsigatung tu hadirion ni arta na adongi di iba. Jadi ido na nidok ni Jesus di son borhat mahamu. Alay si buano muna tukot. Jala tukoti diriku doi. Jala tukoti ido hasangapon na holeo tuhamu. Jala tukoti ido sikop ni fasilitas sihirimomu na boy masa di tonga-tonga ni pakkobasyon muna. Hita do na maboto hinatabo ni na marbarita na ulion. Alay ukuran ni hinatabo ni na marbarita na ulion tergantung tu hinaporhot ni parsaurat tado dopak dewata. Tergantung tu hinaporhot ni tangataod do maniop tukot na pinasahat ni Tuhani Jesus dohotor di perbadia disido ukuran ni kesejahteraatan, isido ukuran ni sangapta, isido ukuran ni kehormatatta, isido ukuran ni pakaholongion ni ruas maradopok kita. Jadi salileng hita martukoton hadiriotta, salileng hita martukoton fasilitas nadong di hita, salileng hita martukoton tukot na tinawarkon ni Portibion na bersifat rapuh dan bersifat sementara dang tardalani hita dalan sidalanatna dang tardalani hita dalan hobartu persuruon di debata asa tabaritahon barita nauli dang taradopi hita akan amasa ungut-ungut icah-icak lea fitnah dohotlan akan asing sian na berhubungan tu proses ni perdalanan ni persuruon ni anggoso tatio perhot aha tukot hadirion ni Jesus diri ni Jesus na marsuruh hita dohot todi porbadia alani amang dohot tamu inang borhat manasida mereka berjalan mengunjungi tempat-tempat tertentu ketika ada sebuah kampung yang boleh menampung mereka di kampung tersebut mereka tinggal tetap di situ sampai waktu yang tidak ditentukan dan ketika melihat bahwa orang yang mereka temani itu telah bertumbuh dan mendewasa mereka pergi ke tempat lain. Jimolohingon na jolo pagkubasyon nami di Simangabat borhat maaw sekitar pukul 10 tuhuta na margoar sigolang jale komarkareta dotusi kurang lebih tuluzom jala molorodo udan di tengah dalan tepat di perdalanan ni bay tidak ada harapan kita itu bisa sampai ke tempat itu songoninang mulak molo memang rodo udah di tengah dalan jangan harapkan kamu bisa sampai ke rumah kecuali dengan cara meninggalkan kendaraan itu minggu depan baru ambil najolo tak koto sonari biar rozolma dengan ani dan apalah lauro hatusi sadok ba niulahon ulon niba jalasada donadong di pikiran niba dang nalau mengulau-ulau ku hatusi alay na mengulau-ulau ni Tuhan itu jesahat mau dijabu tiki hututuki ma dia mana buka adong ma hinatta na babalu disi naung marumur lobi siap 75 tahun dungi songoni malas ni rohani nasida pitor digora mamusia donganna adong mahalaki opat talak na mabalu na kutuk-kutuk saya disewuki mau disewuki rupani narodo hape huamang ninna itu melebihi uang dang targara rimar hite hepek jadi duk songoni itor humalaput manasida di lok panasida masih panganon hukma majahakora nau songonon mungkin molodong handphone songo sisonarion handphone ni bedo makan
Darong hempon do betok tiki. Jese huzaha makoranon. Dungi Roma na sida beadola namang. Inda lojo do pihamunu. Pangakamu madabo indahanon. Pubereng disi holan idah do ditutu cabe. Dungi dibaen sira. Tu bagasan tapak nagelek. Dungi kaurata. Bah, ilo ko kamu manganau. Dia ikan niku. Inda dong ikan ison amangda. Na tertabusi hita ikan ison. Inna. Daktar tur hita ikan ison. Sadia bahak pehepeng tadabo. Inda dong ikan ison. Na tertabusi hitai. Acogok mai telului. Inna. Hurazumi hira nagijang rohak kurupani. Dia ikan niku. Hira nama dok dangolo omangan. Anggo sodong ikan. Kan hira songoni doi. Dia do ikan. Beadola anna. Asedang adong ikan. Na adong ikan namang. Sahirang pehepeng ta. Na tertabusi hitai. Mangam madamang inna. Dunia mang dohota mo inang itormade tu pakilalaku. Gabe hurubah rupani pola pikirakku. Saya makan lebih dari 3 piring. Dan itu menjadi sebuah kenikmatan. Dung sore songonon baru bemulak halak siap belian. Dungi sudah mamarsi jalang tuiba. Dungi katehisasi malami di gereja marsaur doho ruas. Dungi istirahat borngin nai. Sogok nai mula kiba marminggu. Anggo ihab bataki setabihamu sampai muda-muda petau biar mangalang jadi mai. Jadi pitor disuruh nasida do martebak aka amana poso. Masuk borngini jam 12 itu binangai fuhu mar center. Dungi dituleng ihan batako. Ibai mai 5 biji putih dung mulak minggu. Amang doho taminang ini kan sebuah kenikmatan yang tidak bisa dibeli. Ini adalah kasih yang tidak bisa dibuat-buat. Dan ini adalah persekutuan yang sangat luar biasa yang tidak bisa didesain. Tapi itu adalah keberadaan keaslian daripada persekutuan yang memang mereka merasakan mereka seakan-akan bertemu dengan Tuhan. Lalu persekutuan itu tumbuh dan tidak saling menuntut satu dengan yang lain. Ido rau ben nagabe diro di bagasa turpukon lau mahamu tu sadaluan. Dungi marsaur mahamu. Berinteraksi itu perlu. Untuk apa? Supaya setiap hamba Tuhan yang merasakan dirinya mengenal Tuhan, dia bisa secara praktikan ikumajo. Boy mengaktualisasikan keberadaan di firmani mangulu di tonga-tonga ni uria. Ibana saya udok tuhamu mulo taringoti tu parsauran nama naringoti hagogo do hitadisi. Mulo sega parsauran dang marhagogo jolma. Dungi borhat mahamutu na asik. Alai mulodong sadaluat nani topot muna dangulu na sida majalohamu borhat mahamu syani pirpir hokamu ma abu nadong disima jojak munai manang dipahyam munai pasob bumadis lapatan ni amang doho tamu inang dak kita nama ngatur keberadaan di firman sahat tuinganan na asing kita hanya sebagai pelaku holan na mangula hodo hita anggona pasauton hinasautnya kapakubasion isedo tuhatta. Itu yang mau ditekankan kepada murid-murid itu. Nah kemudian musiamang dohot tamu inang molo tungadong na mangalai hita molo tungadong na somajakkon barita na uli na tapasahat so tunggabe manguhumi hita molo gabe dipirpirhon na sida abu sian simajojak na borhat na sida siani nama doi dak hita benasari disi alai saguru dituhatkan nama duati manang naso majalo barita nauli. Ini adalah merupakan tradisi Yahudi. Jadi orang Yahudi itu setiap mereka itu berangkat dari kampungnya moloborhat tamusat teladanon tu sunggal molo mulak kamusya sunggal di batas-batas tertentu. Ketika Anda mau masuk ke kampung kita ini syaratnya satu apa? Saudara harus mengkibaskan semua abu yang ada di kakimu supaya engkau bisa masuk kembali ke wilayah yang menjadi tempatmu. Tuahai asau nang dohot tarihut kekafiran na adong di luar dengan anon. Asau nang dohot tarihut aka naramun
Nabi Nuhammu sian luar laho memasuki wilayah di mana engkau tinggal. Sianidoi diangkat. Ido ben nagabe diro Yesus pirpirhon ma abu siasima jojakmi molo so dijakkon luati beho dan urusanmu bei au namana berurusat tusi. Dunia hananeng dohonon natusi menjadi seorang hamba Tuhan jangan berlama-lama. Menjadi seorang hamba Tuhan jangan menjadi pribadi yang terlena dengan persoalan yang sedang terjadi. Unang ngalani persoalan namasa noaeng gabe sudat niula siulaon anggo persoalan do terus darongi. Di tantangan no borak di hita pengalamakku songonido. Ai daktar ulah hita mangi. Borak doi. Ai sodok kasih sol mai hutau di mana musero pani. Nah biasa-biasa mata ulah dak pola saya bainotai. Jadi tantangan sebenarnya yang paling banyak bukan dari luar. Kalau kita jujur, tantangan kita yang paling banyak adalah dari kita sendiri. Sepanjang dilalarohakui dengan makorhot tunauli, jalankan. Jidu na di Yesus di son, molo gabe adong na manolak kamu di sadenganan, unang gabe di sihamu marsak, unang gabe di sihamu hudul-hudul. Saya marpikiri hamu haji nai na gabe paddi taon, haji nai na gabe situ lingkungan on. Amak tahe tukso diau beon, jangan amang. Berangkat saja, bergegas, pergilah, tindak lanjuti. Jangan ada berhenti di satu titik dan itu menjadi kerugian bagi kita. Kerjakan aja yang lain. So gabe marsahit tamu amang. Ikom makoro pasu-pasu do hasitu no tuhamu, do ono kudu tuhamu iba. Mulu gabe marsak do hamu lani hasitu no sobakku. Malai ko gabi ubah dua mang hasito munon. Nak pedang adok kepeng deso jujur. Ya memang gak ada uang loh. Rugi di waktu, rugi di uang, dileai, dicahi, macam rupanya. Alesi dohonok kutu hamu khobar tuhatan itu hatta di son. Unang magabe harugian. Unang mamabain gabe stagnan keberadaan ningolui. Tapi justru panggilan itu harus semakin membuat kita. Kalau memang pada saat ini kita terpuruk mangatusi mabuak kendaraan itu roper mah ngolo hira-hira dang boy masuk tolu ida kiani itu tarik mah parsinildeng itu budi asetor masuk dua ijak kolosi dungi gas itu mangakak dari porsia mahamu molo so mangakak be berarti dang motor be hira-hira nai namang di bagas terpukon jangan alani i adong dopek kedua nasing napai mahok kamu nah harus selalu bersifat optimis, janganlah bersifat pesimis. Alani amang doho tamu inang ikom mangat dohita, ikom marpahean, jalai ikom marhepeng. Alai situhun di keberadaan ni sude dihina porhot, dihina uli ni parsauratta. Maradopon debata. Saya 7 tahun di Simangambat, 10 tahun di Simarmata, 2 tahun menjadi pendati resort di Lumbanjulu, pareses saperiode di Toba, dungi pareses muse satonga periode di Pakabaru, dungi pareses muse satonga periode di Ranto Parapat. Kayaknya enggak begitu-begitu keren kah? Biasa-biasa saja. Alena lo si dohonok kutu hamu among dohot tamu inong sikop do betuhani. Au saya hudok do tu bagasa diriku pasu-pasu tu paddi tamana soboi diukur manang naise. Anggona hasingi bodo ukuron. Ai PNS do natai, PNS do matai. Itor tahali-halihon hirana saud do sebulan. Dungina sommo misi sebulan siana matai. Bahirana saud do. Molodung lobi be sian nasing namai. Iya. Gak bisa diukur pendeta itu. Jala hami pedang boy mengukuri. Molo hukur hami noni. Gabe diukur debatado pasu-pasu tu hami. Jala sering do coba mengukuri. Lapatan na. Molo niula siulaon tarsongon namora na niulai. Olo ditorodong hali-hali di pikiran niba. Olo marasai katonin naro harupani. Ilo. Hape dong niulahon ni ikat nai pedang tarida. Justru terkadang orang yang tidak diharapkan itu memberi lebih. Itu. Jala godang do pengalaman nasi songoni.
pahopumuna siya kanganas si Hanna. Itu dulu maaf minum susu 6 kali satu malam. Ayo 6 kilo lahir. Itu teh 6 kilo amang. Itu operasi Caesar dulu dia. Jadi dang tarlua bemanang nahan na boy pa kusorot. Ipangido mang. Dakku boto be bertindak mang songod dia. Hubuan basude kaleng susu bakasih. Hucuci mang. Di simangab ba me. Kubay noti kotik. Ucuci mabuti, ucuci sudah ucuci. Utung orang binolok ko ni. Dongi padomu masude. Inna mana mak. Pede mata naon. Dongi tori sapatom. Enggak sama aku ini. Inna sapaton ni mana. Anggoy made itu belukku. Saya tidak tahu mau berbuat apa-apa. Isapaton ni mana mak susu na didodok naon. Dang yawon. Buang ini man. Sugut na ito radong mangurus balangko, namago balangkona, par Jakarta. Di sima hea hutiopami he pengarga 100.000 na meray. Hela ni parputai. Tor romay natan, tor dituhor ma, susuna tolu kotak. Jadi memang sudah onak kapadidon pasti punya pengalaman seperti itu. Jadang may law babaho niya maktuhamu, itu kesaksian hidup. Dungi heado masay dangadok pelean. Enggak ada persembahan inang. Saya sudah merasakan itu. Manang namargabus piau di simang nadang, heado kubayat tangakku tu persembahan ni dangadok kepengna. Pendeta, gak ada uang. Jadi biasa dohami dohot inang hian mengarukari baju dung ujung bulan. Semua baju yang tergantung buku-buku ala sebiasa nasida molo minggu harga 2.000 dibayar di sela-selani bibeli. Kita cari. Di molo Jepang niba 2.000 perak. Oh itu sudah sangat luar biasa. Jadi ngadok pilihan. Enggak tahu sintua itu. Manang na margabu siya di si batu hatay mana botoy. Baik-baik pilihan itu buti. Baku baik buti tangakku. Tapi Tuhan tahu enggak ada isinya itu. Karena apa? Memang enggak ada uang. Alanya mang doho taminang itu adalah perjalanan persuruoni. Tapi semuanya baik. Semuanya indah. Semuanya makorhon pasu-pasu. Cukup. Bahkan lebih dari cukup. Semua Tuhan cukupkan. Intina saunaro kasina keningani dihina porhot ni parsaurattaido maniop tukoti. Dihina porhot ni parsaurattado tu Jesusi tutor di perbadia di sido hita diukur sejahtera atau tidak. Anggodak porhot do dihuriana mora peho dangado ngagiaho. Saya harus katakan itu. Tung dihuriana surplusi. Anggodak porhok do, anggodang mangasako Yesusi, kita tidak dapat apa-apa. Bahkan kita mungkin menangis pulang dari situ dan tidak mendapatkan apa-apa. Ido nanido di Yesus di bagasa turpukon, unak pola buah si panganon, unak pola buah pahean, unak pola buah kepeng, alai motivasim, orientasim, tujuanmu na melayanion, tujuanmu di jauho, jalaradido ho di paborhat mangnadang, ido nagabe ukuranna. Kalau sudah itu beres, engkau akan mendapatkan segalanya. Dan itu tidak diragukan. Borhat maho. Ulahom maulommu. Naparjolo, marsaor, tunaolo majakon, tadikon, molosolo majakon, na terakhir hatorangan diturpukon, jumolo maulaho kamuaha, memberikan pertobatan kepada orang lain. Jeulot tanaparjolo ima mabain halak muba. Mengusir setan, menyembuhkan penyakit, itu adalah hanya cara. Yang pertama adalah yang harus kita kerjakan adalah membawa firman kepada banyak orang supaya dia menjadi pribadi yang berubah. Majakon hadirion di Kristus nagabe sipalua di ibana. Amin.